Acha, mo kagoj khe nangma kagoj sokjak khe nangya kagoj sokjak khe nwng bai sai mankha. Mo nangma khe tamo, job card khaijak mo kwrwi ya. Nangma kagoj sokjak khe nangya kagoj sokjak khe nwng bai sai mankha. Tar mane o jaga norokni yak nichoi tongo. Hingke norok khe phunuk da mano? Norok khe phunuk da mano? Chwngbo phunuk mano, iko, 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 sogo, sogo, norok sogo. যা বা প্রেস মিট করে কইয়ে দিলেই শেষ। আপনারা প্রেস মিট করে দেন, না করে দেন, কিন্তু আমার এলিগেশনটা উঠতে হইব। একটা সিস্টেমে করলেই শেষ, কিন্তু মেইন হলো আমাদের এলাকার মানুষের কিছু সলিউশন করা দরকার। এখানে আমি বারে বারে রিকোয়েস্ট করতে চাই। Adi sai phai do. Chwng party, chwng democracy bo jotoni no rights tongo do. Party jan jan hamjakma jesa phano khaimano. Abo kuno matter ya. Ta nwng hamjago IPFT, chwng hamjago Tipra Motha, kuno factor ya abo. Kintu actually main hwnkhe bahai khe peacefully tongnani abo se nailai. Kaisa ni upor kaisa controversy khaiwi ba conflict srishti khaiwi abo hai khe rajniti khailai maya. Rajniti ni mileage abo hai khe nai do. Samung kaham khe rajniti ni mileage nai nai se. Kaisa ni upor kaisa upor nangwi rajniti ni mileage nai ta thangdi. না, আমার কোনো রাজনীতি, কোনো সারা জীবন না, আমার কথা হলো গিয়া, as a democracy, সবার রাইট আছে, যে কোনো পলিটিক্যাল করতে পারে, কিন্তু একজনের উপরে একজনে কনফ্লিক্ট সৃষ্টি করে যদি রাজনীতি মাইলেজ নিতে চায়, কিন্তু এটা কিন্তু ঠিক না। আরে, কাগজ যদি জমা দিতে হয়, পঞ্চায়েতের কাছে জমা দেওয়া লাগে না? যে কোনো অফিসের কাগজ। তো যখন পঞ্চায়েত সেক্রেটারির কাছে কাগজটা আসে না, তাই তো মনে করবো যে এটা তো ক্যাজুয়াল, এটা কাজে লাগে না। ঠিক আছে, যা হয়েছে হয়েছে, ওটা আবার মানে রিভিউ করাটা ঠিক আছে। আবার যদি এই রিভিউটা করলে কোনো সময় সলিউশন আসবে। না, এটাই ঠিক। অনলাইন কি যদি নষ্ট হয়, পিসফুলি আপনি কিভাবে সলিউশন করতে পারেন, করেন। করতে পারবো, ওটা একটা স্টেপ নিতে পারবো। এই কথাই আমি বারে বার বলতেছি। ওটা নষ্ট করছে না, ইয়ে করছে না, ওটা তো করছে। Nwngbo je miya, ang khairokgo, ang khaibini samani. O kokno ang sajak din thaka bo kwrwi, aswk sakhe paikha, ang tei kono problem. কালকে যে মেনশন করছে, কালকে যদি, কালকে তোমার কথা আসলো, কে বা কারা করছে? কখন তো কইছে চিনে না। কি চিনে না? আপনি বুঝেন না জিনিসটা। হ্যাঁ? কালকে যে তো যে পুরাপুরি চিনে, এবং ভালো করে চিনে, হ্যাঁ। আরে আমার নাম কওয়া হয়েছে, আমার ডাক নাম কওয়া হয়েছে, আমার বাবা নাম কওয়া হয়েছে, বাবার ডাক নাম কওয়া হয়েছে। আরে আপনি কিতা কন? আরে? এটা কি এত ছোট মতো ব্যাপার নেই? News tabuk phaiya da. পরে তুমি বাইরে ইয়ে করো, হ্যাঁ? এখন সলিউশনটা ইয়ে করো। বাইরে ইয়ে, বাইরে ইয়ে করো। Tala ri thangwi man pore, iko yang camera khaidi tala khaidi, tala bo change wng thangkha. Kagoj potro je hanya sok lama tala chabi tongo ang thani. Tala chabi ko lomeng ba. Tala chabi din thani ke tala to bokol ta sibile o tala hanya bokol ta nai ba. Already gate oro joto khulokjak bui joto para ni borok tongo. Document tamo nung khaini nung khaikhe ba oro je tala khulokjak. Nung ba mung si jama nung anu kharo tine nung sam me kagoj tane. Nung nung kharo anu nung kharo. Nung nung ya ke tam ba. Tam ba nung ba nung si ba. Ni ngai ti khaiwa ba. Nung ba. sokdi hinwi. Buini beneficiary ni kagoj joma rijak tei soknani ba. Bo to je nagi hamya no sokdi nang nang. Nini thani kuno proman no tong bono sokai hinwi. Nini thani kuno proman no tong je o kagoj bono sokai hinwi. He? Kuno proman no tong bono sokai hinwi. He? Norokni para latha kologo phaiwi aidang kuni borok bahai khe sok tongphai mankha. Document soka, document soka thikno, document soka thikno. Nwng da sok, bo da sok. Nwng da sok, bo da sok. Document nwng da sok, bo da sok. Koi tongkha aidang guru, koi tongkha latha kolok. He? Koi tongkha aidang guru, koi tongkha latha kolok. Nwng da sok, bo da sok. Nwng sokok. Nwng sokok. Koi tongkha latha kolok, koi tongkha aidang kur. Nong thani kuno proman tong je bon sokai hinwi. Norokni para o phatani borok phai bahai khe sok tongphai mannai. Are bo sokmani norok nukha ba sade. Norokni para o hatalni borok phai bahai khe sok tongphai mannai. He? Ponchayat nong para o sible. Ponchayat nong para sible, nong nokhla o sible. Ponchayat nong nokhla ya da? Ponchayat nong nokhla ya da? Baire hinde. Ponchayat nong nokhla ya da? Ponchayat bo nong nokhla o sible. Norokni latha kolokni nok bahai khe aidang kuni borok phai sok tongphai mannai. আপনার লগে একজন থাকবো, বাইরে যেতে। বাকি বাইরে যাইতে। Chwng tini je Purbo Singisora ponchayat ni spot o ang niji phaijak. Aro jaga o chwng bomo hai khe salai Tiprasa bai Tiprasa ja salai bujilaimani phaiching ora thano hinwi phaimani. IPFT rok beer bottle twilaijak, sikol twilaijak, chain twilaijak, rod twilaijak, phulainani. Tobe khe borokni mohai samung sitrano chwng selengo. Omo hai tangthu jehetu chini bubagra saklaikha jotono thansani mario phaidi. Chwng omono lukurokno sana muchungo phaidi thansani mario. Chwng kwchang kwchang achuklai kok salaiyano. Borok saka jehetu Prosmit Debbarma ni twidulmung bai ponchayat ni kagoj document sokjakha. Prosmit Agartala o se tongwi tongkha hwnkhe borokni latha kologo bahai khe o document sokjagwi mankha. Jodi no kokni kok chwng manwi nahakha document sokkhano, hinkhe ek dui poribar ni document no sokjak khana. Pura ponchayat o to onek hajar hisab document tongna kok, tang abo khe sokjakya. Nichoi na borok, borokni nijini nokni document tubuwi ponchayat nokhla bwskango twi sokpaikha. Ponchayat secretary jehetu sign tongo, chwng ponchayat o onek kagoj kwcham tongo, sinjo chakha baksa, onek kwcham kwcham 10-20 bosor swkangni kagoj tongo, je nangmani kagoj no side khe narwgwi ponchayat secretary bo sawi rikha, omo kagoj nangliya, mono norok side khlai khibi ridi saka. Hinkhe aro jaga o cherai rok o nangya kagoj no borok sogwi rikha. Aro jaga o IPFT rok borokni nokni tamo tamo kagoj twi sokpaikha bo chwng saibo manliya, borok sao ration card original tongo, PRTC original tongo, ponchayat o to kuno document original to narwknani kokya, je ani bektigoto saimanmani mote. Borok je kok sao ponchayat o je original kagoj sokjakha. Ponchayat secretary nijibo sai tongo, oro kuno nangmani kagoj kwrwi. Onek kagoj potro je hamya sok. Miya o tala chabi tongo ani thani. A tala chabi change wng thangkha, bahai khe change wng thangkha tala, bokhogoi khulogoi haboi, tei kubuni kagoj no sogoi chini mungwi sijagoi ongoi tala sukgo kagoj sok sibai kha bo. Chabi tongo. Tala khuloknani, tala pat rinani. Tala chabi to bini thani. Tala chabi si bini thani hingke tala sab khuloknai ba. Ai tala chabi din thani ke tala to bokol jak sibole o tala bahai bokol jak nai ba. Already gate oro joton khulokjak bui joton parani borok tongo. Document tamo nwng phaini nwng phaikhe ba oro je tala khulokjak. Nwng thar mungsi tamo nwng ano kharo tini usang sabni tamo tamo. Nwng khana ano khana. Nwng nukya khe tamo ba. Ang to nwng bahai mungsi tamo. Ni je tin phai ba. Nono je sakjani ba, oro office ni kagoj no soknani hwnwi. Panchayat secretary no je saya, oro ni kagoj kaham no sokdi hwnwi. Buini to beneficiary ni kagoj joma rijak no hwnwi soknani ba, bo to je nangya hamya no sokni sak mamni no. Nini thani kunu proman na tong je bon sokai hinwi? Nini thani kunu proman na tong bon sokai hinwi? Thik tongo. Khali kagoj naidi. Are document naidi, khali, khali. Beneficiary document. 150 lakh beneficiary document kagoj joma dita. Khali hor nane na. Khali hor nane na. Sodosyo, member, chairman, barbongni local leader tuli. Chwng pharan borok bai oro alochona khaikha. Chwng o koi Champabari, koi Kochubari, ওই আলোচনা আমরা চাই না। আমরা লোকাল ম্যানেজ করব। এখানে কোনো দায়িত্ব আমার থাকতো না, লোকাল ম্যানেজ করব। লাটাবাড়ির ভিতরে সমস্যা তো আমরা লাটাবাড়ির মধ্যেই সলিউশন করব। এখন কি যেটা মানে নষ্ট করছে, ওইটা কি সব খারাপ কাগজ না ভালো? তারা তো সব খারাপ কাগজ। না, না, তারা কইছে না, ওটা তো আপনি আপনার মতে এখন, আপনার মতে। আপনার মতটা কি সঠিক না বেঠিক? শুনেন, আমার মতে সব খারাপ কাগজ পুরা হয়েছে। ও, সব কাগজ, খারাপ কাগজ নষ্ট করছে। ভালো কাগজ সব মানে সেফটি আছে। না, না, ভালো কাগজ, আপনার মতে ভালো কাগজ সব সেফটি আছে। হ্যাঁ, সব সেফটি। হ্যাঁ। আচ্ছা, এখন কি কথা বলতে চান? এর মধ্যে তো ওখান থেকে তো কিছু না, কিন্তু তাই জানি না যে আমরা কাগজটা পুরাইছে। এটা তো আমরা বেনিফিশিয়ারি অলরেডি প্রায় পরে মুখ্যমন্ত্রী স্কিম থেকে রবার বাগান দেওয়ার কথা আসলো না, এটা বেনিফিশিয়ারি প্রায় 50 জনের কাগজ অলরেডি আমরা জমা করা আছে। এরপরে যে মিনি টিউবওয়েলের 50 জনের অলরেডি কাগজ জমা আছে, জেরক্স কপি আর কি। কিন্তু এরপরে আর কিছু অন্যান্য স্কিমের একটা জমা আছে, যেমন সুপারি বাগানের। ওগুলা জমা আসলো, কিন্তু ওটা সব পুরাই শেষ করে দিলাম। কিন্তু কেন এগুলা পুরাইতো না? ওটার মধ্যে আছে না? ঠিক নি, তারা এই সব কাগজ কি জমা দিচ্ছে? এর কাছে তো কপি পাওয়া যাচ্ছে। না, না, এটা তো আমার কাছে। না, না, ওনাকে জিগান, আপনি, আমরা পঞ্চায়েত সেক্রেটারিকে জিগান, আমি বারে বার বলছি, একটা রেজুলেশন লিখবো, আমার রবার বাগান স্কিম আর একটা জলের লেগে, জিজ্ঞাসা করুন আমি। জি, ঠিক আছে। ওটা সেক্রেটারি, ওটা কি কাগজপত্র কি জমা দিচ্ছে তো না? যেটা স্কিমের মানে কাগজ আমার কাছে তো জমা দিছে না, দিলে তার কাছে জমা দিতে পারে। এটা তো আমি জানি না। না, না, পঞ্চায়েতে বলতে আছে এখানে। পঞ্চায়েত তো আমি কাকারে কইছে, কাকারে রেজুলেশন না লিখলে তো আমি জমা কেমনে দিব? Resolution already resolution কাকারে দুইবার না কয়বার কইছে, আমি রেজুলেশন লেখো না তো। যে কাকা কইছে, "হ, পরে লেখমু।" জিগান না, এরপরে না, আমি অলরেডি আমরা কাগজ ডকুমেন্ট অলরেডি জমা। জমা দিছে? হ্যাঁ। কাগজ তো পঞ্চায়েতেই আছে, জমাই দেওয়া আছে। না, না, মানে হের কাছে গেছে? না, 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 হের কাছে না, চেয়ারম্যানের হাতে এটা, চেয়ারম্যান আসলে তো। হ্যাঁ। আচ্ছা, এক কাজ করেন, ওটা তো শুনেন, যেহেতু নষ্ট হয়েছে, নষ্ট তো হলে তো ওটা তো আর বানান যেত না। ওটা আমার মনে হয়, আমার মনে হয় সেক্রেটারি বাবু এটা একটা ইনফরমেশন দেওয়া দরকার। হ্যাঁ, একটা ইনফরমেশন দিব, কিছু কাগজ মানে নষ্ট হয়েছে, যদি ইম্পর্টেন্ট ডকুমেন্ট নষ্ট হয় তাহলে ওটা মেনশন করবে। মেনশন করলে আবার আমার মনে হয় ওটা রিভিউ করতে পারবে। তো তো পাবলিকের হয়রানি কিয়া যায়, একটা কাগজের বারবার। না, না, ওখানে তো অরিজিনাল কপি তো থাকবে না, কারণ ওখানে শুধু থাকবে জেরক্স কপি। কিন্তু 150-200 জনের কাছে যদি জেরক্স কপি আবার নিতে হয়, তে আমরা জবাব কেমনে দিতাম? এই প্রশ্নটা করতেছি আর কি। ঠিক আছে, ওটা তো আবার একটা মিটিং করে ইয়ে করতে হবে। ওইটা তো এখন তো, এটা তো একটা পাবলিকের হয়রানি না, তাই তো না? পাবলিকের তো আচ্ছা, ঠিক আছে, সবার কথা শেষ, আমি কই। আপনি শুনছেন, উনি সেটা কি কইছে, না কইছে? তাহলে আমি কইছে খারাপ কাগজ সব পুরো নিতে। তারা পুরাইছে। কিন্তু তারা খারাপ কাগজ পুড়ে যাওয়ার পরে 2-3 ঘন্টা পরে আবার পঞ্চায়েত অফিস থেকে তালা ভাঙা হয়েছে। তালা ভাঙার পরে এই কাগজগুলো পুরানো হয়েছে। যখন তারা কাগজ করেছিল, তখন বৃষ্টি এসে অর্ধেক পুড়ছে, অর্ধেক পুড়ছে না, অলরেডি আগুন দিতে গেছে। কেটা ভাঙছে প্রমাণ? এটা ভাঙছে না ভাঙছে, আমি তো কইছি না, এটা ভাঙছে না ভাঙছে। এটা ভাঙছে না ভাঙছে, এটা আমি কইতে চাইতেছি না, কিন্তু ভাঙা হয়েছে। আর এটার মধ্যে এলিগেশন লাগানো হয়েছে যে আমি করাইছি এই কাজটা, আমি ত্রিপুরা মথার হয়ে আমি এই কাজটা করাইছি, এরকম নিউজে এলিগেশন দিয়ে তারা ভাইরাল করছে। আমার কথা হলো যে কেরে ভাইরাল করছে? যে কোনো জনকে করছে। মানে, তারা না হলে, আমরা না হলে, মানে, যে কোনো অন্য জায়গা থেকে তো করছে না। হ্যাঁ। আর ওই যে সারা, আমার নাম কেমনে আইতে পারে? আমার কথা হলো যে, আমার question is, my question is, হ্যাঁ, ওটা তো মানে তারা জানে না, বুঝে না, হইতে পারে। না, না, no, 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 no. না, এখানে বলছি। তারা যে নিউজে দিছে, তারা পরিষ্কারভাবে কইছে, আমি করাইছি, আমি করছি। এভিডেন্স ছাড়া একজনের First hour o ang kwrwi. First hour o miya ang nogo meeting. Meeting paikha khe no, borok ano sakha, jera kwtal phaio. Hwnkhe ang bo tini hote suti nana hinwi application khaijak. Hwnkhe suti nakha tokhon jera chabi kwlang, di kwlang na hinwi. Hwnkhe no borok room no poriskar khlai tongo. Poriskar khai tongmani hwnkhe no poriskar khaiwi kha borok. Hwnkhe no o jaga o job card kwcham bo tongo. Hwnkhe o job card kwcham khe no bosta kaisa tongo. Joto bosta sugwi dai. Sugwi dawi yakni ang o room bo nai tong. To kagoj kwcham mugra. Hamya kagoj rok. Hamya kagoj rok. Jera nangya kagoj rok. Nangya kagoj rok. Hwnkhe to ang aswk sakai nang nokha. Ang teisa ulo kotha. Mane kagoj sokmani ghotona kha, kagoj apni no dagijak je kagoj sitra rok sogwi pai di hinwi. Kagoj sitra rok. Kintu nangmani kagoj ta sokya kono. Ang khe kotha. Aswk sakai no ang teisa kha. Hingke oi office ni phaiya khe nogo tongte tongte ba police phone khaiya no. Sana hingke hai. Thap phone khaiya hingke. Ang bo romya, ang nok romya. Police ni phone khe hwnba, hai, tamo khe. Hingke nini ponchayat office tangwi khulukjak, tala ri ri. Hingke tang to GRS chabri kwlangmani o, tala joto ya khe sai tongo. Tang khe je dok, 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 abo sai manya. Mane aphuru apni thang paimani pore phano GRS khe oro tong tongo. GRS tong tongo. Borok bai no, abo bai tongo. GRS bai abo bai saya phano nwng je kagoj hamya rokno sokdi hinwi sai bai kwlangkha, hai diba na? Kintu kagoj kaham ta sokdi hinwi ang saya. Abo to thik ase, kagoj hamya hamya, abo kagoj hamya tukra tongmani. Abo tang uri chajak rok. Bongno se sokdi hinwi ang saya. Kintu ang ni kagoj kaham no ang tang sokdi sana ba. O kagoj hamya ki, o kagoj sitra bai baksa no sokjak khna na, kagoj kaham rok alada bai sokjak khna. Acha sir, nini je kagoj, abo ponchayat office ni da na bo jaga ni sokjak? Ani office ni. Hingke boroni abo room, teka room tongo. A room tamni bagwi? Abo kha, abo agi rogo program rok aswk mani. Abo room kaham da. Mane casual ta abo nangya, nangya, nangya mane o kagoj hamya rok abo. Abo no thok di. Apni da yung da sokjak, sokjak kha. O je kagoj hamya kintu ang kagoj kaham sokdi sadi. Abo tabuk je soknai rok sokdi. Borok bo deha sok. Thik ase. Chairman sala tang. Tabuk jore bo sai, bo sai kwlangma yagulo tamo. Bo sai kwlangma yagulo, yagulo chwng sokha. Sogwi ogwi no GRS tongo. GRS bai ogo bai no sokbai kha hwnkhe chwng tamo khaikha nogo, wngkha tala riwi nogo thangkha. Hwnkhe tarpore khai bo phone khaio kha je ponchayat tala rijak wngkha khulokjak hinwi. Khulokjak hwnkhe ponchayat ni tala ni chabi khai un bising ni ya baire ni chabi je, jeta gate ni chabi. Grill ni, grill ni chabi o swkang phano ani, ani yago tongo, tabuk phunukmano. Hwnkhe abo tala bahai khe khulokjak wngnani, tala ribaimani pore teisa tala bahai khe sotonjak. Hwnkhe ah jaga wngkha tam sanani aro tala se sotonwi naijak, hwnkhe bahai khe khulokjak wngnai, ang nijebo wanai thangkha, obak nang thangkha. Hwnkhe sairikhe chwng news o nukha, news o nukha je ponchayat sok kwlangkha hinwi, ponchayat sokmani proman tongo, proman tongo hinwi dogan rinai oro romwi sao bo. Hwnkhe bo proman tongkha khe chwng miya je ponchayat phaiphuru joto dogan off khaijak. Kaisa phano kwrwi. Miya diboro nwngbo nukkhwna dogan kaisa phano khulokjak kwrwi aro. Joto kaisa phano. Kwrwi, kwrwi, kaisa phano kwrwi. Phungo se phungo nwng phungo. Diboro phaiphuru nwng kwrwi. Diboro nwng phaiya diba sok din saphuru. Abo ang aini se phaio. Tobo dogan kaisa phano khulokjak kwrwi. Dogan bondon jora sokka. Dogan bondon jora sokka hwnkhe o sairiko news riphuru khe teha nukha tamo, a je kagoj sokmani abo aphuru bo je a je news ri tongnai. A bini ukologo kagoj jilik jilik kham tongmani tabo news o tongo. Ang download khaina rwkha. Hwnkhe abo mane diboro se sokka. Diboro sogwi chwng oro achuk tongphuru no watwi bo dopsa wakha. Wawi chwng kagoj pura siwi, siwi wngma wng thamani chwng nijini mokol baithang bai nukha. Nugwi a hor aphuru khe tangwi chwng tongkha. Abo sana muchung. Soknai khe iko ponchayat secretary dagiwi chwng chini dol cherai rok soksika, soksidi hin dagiwi. Hwnkhe kaisa ponchayat office ni thani je nwng samani mole, obo mole ponchayat office ni chabi ni thani bono sokma. Nwng ponchayat ni tamo? Ponchayat ni ang chairperson tabuk. Tabuk ponchayat ni chairperson. Ang puta, ang ponchayat ni chairperson. Tongo, approve tongo. Approve tongo. Ponchayat ni hinwi to tong. Tongo. Tongo, ADC hinwi to tong na, ADC village, ADC gram ponchayat ni ADC jodi khe chini jotono approve tongo. Chwng state government ni ya, chwng ADC government ni, chwng ADC o jodi khe jotono approve chini joto ponchayat ni chini 23 ta wngkha Asrambari gram ponchayat o, joto jaga no chini motha rok khaio, oro simi se khaimaya. Ang ekta proshno, question ang kono sungna. Ang sungna kono. No, no, somni na, ang sai na, ang sai na, do kaisa kok sungna. Ani nungkai sab sai ro sana so. Hey, ni sabo. Hey, sabo. Kok sangla. Ni sabo. Ama. Ni sabo. Nungkai sab sai ne. Ni sabo. Ni sabo. Ni sabo. Ni sabo. Ni sabo. Ama. সাহেব, তিনি কমপ্লেন, লোকাল মানে ওরা যে Norok news ni man phaibra ang bumung tongma jaga. Abo ang tini ma phaio. Tang protest khaina. Tang panchayat bisingo ya. Tamo o panchayat o sajago. Mo panchayat ni kok twi sa ang bumung sajago, ang sana kok twi ba. ARD to ARD khaio. ARD khaimani bo miya office o duty ri tongo. Bini wngo office ni wngo staff romani bano bo miya duty rimani aphuru je sajak kha ani bwsai Surjomoni Debbarma phaiwi tala bokhogo hinwi. Bahai khe ani bwsai Surjomoni tala de bokhok tong phaikha bo bini office o duty khai tongo. Bini attendant khata o bini soi signature tongo. Tabuk bo thangwi nai mano chini media takhuk song abono proman khai mano. Abo samani kok ereng, mo ereng no, mo ereng kok no, chini sara Tripura, chini je wngo Tiprasa, Tiprasa dophani borok, mo jotono thokai hinwi uansugwi, tabuk hai uansuk IPFT rok thokai, thokai, thokai bahai khe wngkha, wngkha ani bwsai Surjomoni Debbarma miya oro kwrwi twtwi se tala bokhok wng sao, wngkha aro no thokai, aro bo sao, aro bo sao khai, amtwi khe thokai sawi borok wngo na naio, abo wngya. Mane nini bwsai khai office o thangjak? Office o thangjak. Office o thangjak o lukurok kok silchaka nini bwsai tala bokhok hinwi. Tala bokhok hinwi kok silchaka, tala bokhok tani tongo, kagoj sok tani tongo hinwi. Hingke nini bwsai khai oro tora tong, miya o? Hingke chini ko da Posmit no bo saka bo, miya kuta oro kwrwi ang bono kuna oro nimontron ni, aboni bagwi ang bono ni hinka, bini mungo bo kok silchajak.